Hello guys. Jadi kami sebilik uh, lemai tu ka mulung buah uh, mayuh pejalai ka mulung buah nyekak. Ah uh, Winnie enggau mami udah ngena tanggui hai boy. Hai. Hai semua rambo Roland Roland Lan Lan. Ah kami ka nurun au. Ah. Raga dia. Okey, banuang nurun jalai pendai. Ka mulung buah. Okey, pengawa sehari tu nyin bala baru datai ari atas nyin. Huh, ngam bendar. Okey guys, bisi ga buah rian mimit. Ah, buah rian mimit. Au agi tu pama mah bisi ke debai. Kurang gau den gurian. Au iyalah. Udah mansau kene pai. Nya rian. Mansau. Mansau nih. Mandi dulu. Dulu mulung buah, buah buah mutan, buah lensat. Oh, tungkat indai aku di atas. Kejap. Okey, ulan lalu kin. Jimat mek, jimat mek. Jimat mek. Ah, okey. Okey. Ya mek. Jimat ngai burit ngai kena borian. Ha. Dah lah nya duduk ba borian. Duduk lah duduk entap dia nang awak. Mana nya? Ah, nya ya. Te enda manah. Tak bandi baka iya mah. Au. Baik aja. Nadai ngawa. Nya manis pa. Enda manis enda ngawa. Okey. Okey guys, bala udah duduk magang. Aku buka tali perau. Pemupuk. Ngarap ke kitai ulih betemu ba entang kendur mulung buah. Hmm. Okey. Apai aku mulung buah nyekak dulu din agi guys. Bisi agi pun kami ba ulu din. Jadi kami tu lagi uh, tu atas tu. Nyah boy, mek. Ah, mek, ambil mek buah ensurai. Boy sigi ngedek. Meri boy sigi. Ah, buah ensurai. Nyin lagi ulih ambil mami ba. Ditu sida pejudan santai tadi aku bibi. Terlalu cuma. Spek eh boy. Spek. Alu empak. Ah. Oh. Ya, segitu tu tahu tem tahu dempak. Ya, aku tu dempak ikan. Memang saya nak. Manis. Ah, boy, bikin suara dia, boy. Kena dengan jauh. Okay guys. Kami duai ka ngabas buah dekat ditu. Okey. Ku mai uh, guni tu ni. Okey. Oh. Guys. Udah semin tu agi iya enda laban ai kelalu besai. Nya nyin pun. Tu langkau kebun suba. Buah buah mengai magang udah ngisak tu ditu. Hmm. Boleh peda, boleh kenyau nya. Engka ari baruh pun ni lagi baru meda. Ngarap ke bisi. Ngarap bisi kai laban kemari mega udah dabas apai aku. Udah dipulung. Salah. Buah. Lebih zoom. Ari sepiak nya dek. Ha? Ari sepiak nya dek madah. Hmm. Oh, nya buah sigi. Guys, kita boleh sigi buah. Ah. Kak. Pokoknya makin sering. Guys, dua iki dan dua biji. Tiga iki. Yes. Empat igi. Nyin belakang nyin. Oh, yang bisi belakang yang bisi. Okey, empat igi. Lima igi. Enam biji. Ba belakang dek. Kulit dia. Ho. Tujuh biji. Wow. Lumayan guys. 8 biji. Sembilan biji. Biji. 10 biji. Mantap bro. 10 biji. Jadi dia tu lagi benung musim ya. Tu baru dalam 3-4 hari tu labuh. Jalai agi bisi amat berasnya. Agi mata sekeda ya. Baru 3 hari udah labuh. Tu nak temu. Okay. Rasa. Nyin sigi baruh nyin. Ko baruh din sigi. Oh, dua iti di. 11 igi. 12 igi. Okay guys, aku boleh 12 igi. Okay guys, 12 igi cukup siti pun laban agi bisi penginau. Mulai dulu rezeki. Ngabas kediri empu enti da pasar kitai mulung ba market ditu mulung ba pun nya empu. Agi kami bisi bepa kayu kitai agi bedau indai. Sekayu dua kayu tiga empat kayu lebih kurang. Okey. Empat iti endur. Ukai Ah, oh, empat iti. Hmm. Ti din nan mau berapa kayu ke dulu ya. din. Buang surai. Betul-betul guys, kita meda buang surai. Bu, ah, ngagai kita ke selalu ninga uh, orang nyebut buang surai. Jadi buang surai tu nang suta dempa ikan tu. Ti semah ka makai ya. Tau dempa kena buang surai. Ha, tau. Kitai muka ya. Tu aku madah kita muka. Au, suri kukut celum sekumang pasar. Ukai sekumang rumah panjai. Ha. Au. Kukut nya celum nya kuning maya ba rumah panjai guys. Ha. Tu ya. Wah ya. Hmm. Bekeni gaya isi ya burak-burak dalamnya. Ha. Tu gaya isi ya. Ha. Tekan non baknya. Okey, tau nak dempak? Ah, aku makai. Tau dempak. Bon surai. Mantap.